It's a man we fale suli ole ele ele le tama futanga ia so etele atama bae ipio taloto le tama futanga awane imangoto awane ngalo eli ilo mutamua panui for my langi iyo ulangu fanua wale osemuo a oseu somoni Itale tufanua o inu lofa maoni Pungala au matala Ua ina le manomi E yo fofonga fo Ile oli oli Atama Tama futama awane imangoto awane ngalo eli ilo mutamua manui for my langi iyo ulangu fanua Vaila o matinga Esa pitila fainga Zama ilo la lenga Tivao o afia Ne ingalo mai Ai pele o e iloto Ese tito lai Atama bae ipio taloto le tama futama awane imangoto awane ngalo eli ilo mutamua panui for my langi ulangu fanua atama bae ipio taloto le tama futama awane imangoto awane ngalo eli ilo mutamua Manui for my langi iyo ulangu fanua Manui for my langi iyo ulangu fanua Manui for my langi iyo ulangu fanua
O lea ua toa I whanga ma e whanua le sā na tiu I tai te tele. Ina ua mangoto le ngafo ma ifo le malama. A lea ua sulu I unungalu ma mata whanua le pupula mali o langi o le fitu ao. E whawhei loa I le ulua I la o le tausanga fau. Ia le tuwae ua malia pule, ua malia malo. O lau pule lea ua toto te tele. O mātou sapaia whātua ele ele. O le tae au, ma le afiafi, o le aso lea. A o le mātango fia o le alofa tūno le atua, ua mawhai ai o na tātou waulia fia fia. Le whai unga o le nei tausanga luas fulu tolu. Ma whawhai loa I ma le manuia le tausanga fau o le luas fulu wha. O te whaatulo watu I le fio lau fionga I le au mamalu o le malo ma lau masiofo. A fio le sui o le fono o sui tō fia. A fio le sui pāle mia ma minista o le kapeneta. Whaapea minista lango. Fio lau fionga I le whaamisino sili ma li matamaitai whaamisino. A fio lau fionga I le fonga fitalai ma sui mamalu o le pāle meni. O sui o malo mai fafo. Whaurulunga o mta ngā ruenga ma whaalapos putonga tū maoti. Ia le paia o taitai o e kālesia, a e maiste le au whai ngā ruenga tutofia le atua, I le nofo a e kālesia keresiano I Samoa. A e ale paia mawalunga o Samoa, o paia a wā ainga ma lātou tama o tama mo lātou ainga. Tū mua ma pule I tū au ma lātaua. Ainga I le tai ma le wā au fonti. O te whaatulau atu foi le tāpua inga tutuila ma manua. I le afia o le kovana ma le whainga malo I le pūlenga whaatonu. Le whaamisinonga ma maota e lua o le fono whaitu la fono a tutuila ma manua. O le paia lea a wā le whalenga fulu ma le nofo ama upu. Sua ma le vai whanua. Fufo mai tu langi tu au ma la taua. Sa ole ma le launiu na sai lua. Le fio whaatui o le motu, le la au nā motasi. La la tai to o le whale ula, ma upu I le manua tele. Ua whaafonga le tunu, I le malelenga ala nā fionga I le au mamalu o le malo, mo le kirisimasi. O le whaeautau moli e whaalotu tele ina ai le au whaatuatua. Aua le atuatuale, aua o lo soifua le tātou li whaola. O ia na soifua mai mo le tātou whaoratanga. Ua afu le lea le nei tausanga. Ua sili mea fo'i le seunga I ngā ruenga sa whenga I eisi o tātou atunu. O company mpisinisi whapea le tātou malo. Wha malo le whai o le whaiva. Whawhitai le tai. E le eisi ngā ruenga e le tauia ma o le mautau ave a Samoa o nei. E tāpena I tae au, mai e tautalaso, ma pine ona langi soifua. E pei ona whaata oto I le taiala mo le lumana I manuia o Samoa. Le whaata ua o le sao tangata uma, I so se ati nae mo le manuia lau tele. O le anganga mawalunga lea, o lo taui ai ati nae, ma fuafuanga lau tele le tātou malo mo le lumanae. O le whamoemoe lea o lo o lalango, ma taia lai le tātou pol kalame mo le ati nae o I tū malo, e ala I le miliona tala. Ai whalangolango I le tātou noti mea whaatasi I le una ia o awala tala whengai uma. E si itia ai le ati nae o I tū malo, a whioanga, mala la whanga. O nei whaatinonga uma, o le tātou sao whai whaatasi lea, mo le ati nae o si o tātou o tunu. O loo lawanunga pea I le tātou malo le whaamuamua o le ati nae o le soifua malo loina ma o onga. E I titi si o tātou o tunu, ma o so se tātou tau mawhainga e si iti ai le ati nae o le tamau ainga. Ma le soifua lau le lei o le atunu. E whaamoemoe I le soifua malo loina, male o ina o tātou tangata. E whapea fo'i o na Tautua,
le si itia o isi au nanga uma, ale tātou malo e tautua ai le atunu. Mai wha moe i le maupopo le au whai ngā le malo, e ngā lulu e so tau au, ma vaenga tū maoti, ma tātou paanga, ai mai se o nuu mafio anga. E whataua foi le saonga le mu, ma le pui o si o tātou atunu. E le ngata ia malu ma saonga le mu le tātou loto i whale. Ai whapea foi o tātou tua o i whavau malo. Ua tele lui tau ma aafianga ua aafiai le lalolangi, ai maise le nei tūlangi. I suinga o o le tau, o besinga mataua, wha mai pesi, ai maise fe se inga i manatu o malo te tele. Matau au ina nunu ai le to au, o le nofo le lei o atunuu o le lalolangi. O nei vala uma, o loo mataitu le lei e le tātou malo. I tūlanga tau le vai fafo. O loo whaua upea, le wheso te inga vāvala lata, ma malo le lalolangi ma tātou paanga. O loo tātou vāvalua i le ati nae o le atunu. O le saini ai o le whiangainga i Samoa nei, o le Samoa Agreement. Ma malo le Unia Europa, Afrika, Caribbean, ma le Pasifika i a November, o le tausanga nei. O se tasi lea o matati ai longa mo Samoa, ai maise le nei tūlangi. O whesota inga vāvala lata ia o loo una ia ai, le talanoa ina o mata upu tau le ati nae o le tamau ainga. Pe whatawa inga, puipuinga malisaonga le mu. Ai maise le tali atu i suinga onga o le tau. Ele o ititi le whatau al tātou malo i le whatu mawina o pūlenga le lei. Ma le tau sisia o tūla fono, ma whainga whaavae o lo whaafoe e ngā luenga uma. O ni swinga foi e whaatula i mai i a tātou tūla fono, e whaavae i le au tū, ina ia sanga whaaleleia, ma whaamausali tūlanga whaatula fono, e lima taita ina ai ngā luenga ale malo. E ma eu le sao o a tātou tama whanau, i tauvanga o taalonga whaavau malo nei tausanga. Na mawalunga tūlanga na ausia e le tātou au na masii i taalonga le Pasifika. Na whaatinuina i Solomona. E whaapea isi taalonga whaavau malo sa awa ia tu ia tātou au. O le anganga o le tātou malo ia si itia matatia e ausia e a tātou tamawhanau. I so se taalonga whaavau malo e tau vahai. E au ai o na whataua le sanga tapueina o le atinae o taalonga i le atunuu. Au a mau popo le loto i fale o taalonga. O le leifo i lea o na whaafoe o au masii a le tātou atunuu. O le sao Samoa e fautele, o le tele o sulu e mauai fi ngota. Mai le mawhai e le malo o na tau ave pito tasi le ngā ruenga mo le tātou wati nae, ma le manuia lau tele o tātou tangata. E wha moe i lo tātou woloro pito wa, ma la lafo i le atua tātou fuafuanga uma, o ia na te whaatonu folau a tātou ngā ruenga. O le mea lea e le tuua ai le nganga whaafitai o le tātou malo isi o tātou atunu. E afua mai le pule mamalu a li ima whaipule mai tūtino uma o whainganu. Whaafitai atu i lo o tau whatu ainga tausi, ma la o tau taita inga e ala i ngā ruenga uma, sa wa lua ai mo le tātou malo, mo le atina e manuia o le atunu. O te whaafitai le sao o tātou paanga mai whafo. Ua ono sifuru tausanga o folau whaatasi pea Samoa maana paanga mai whafo. Whaafitai mo le lātou sao tā ua isi o tātou atunu. O te whaafitai atu i le auwhenga luenga le malo i ona i tū tino ese. Whaapea company ma whaalapu tonga tūma oti uma i le atunu. Malo le ngā lulue, whaafitai le whaatotoa. O le tatalo,
aua ne mavaele la mepa o le whaamaoni ma le alofa. Ma ia tupu tele I lo outou, ia te outou le loto tele. Tali I lo outou vala awina, tautua ai si o tātou atanu. Ia sanga whaamanuia le atua I o outou whaiva. O lea o lo loma le tātou talinga malo o tele ia o kitopa o le tausanga nei. Mo le taimi mua o le a tātou tali malo ai le whonutanga a taitai o malo o le taupulenga. Ma o se whaamoe tele lea o le a malanga mai ai le to tele o taitai o malo. E au fi ai ma le whaurulunga o malo o le taupulenga. Le fionga ilana mai estete le tupu o Peretania I a salesa le tolu malana masiofo. Le atunu ue tāpā ma le whaaloalo le tātou malo lo outou langolongo sua I le nei whaamoe tele. Whapea foi le vaenga tū maoti o kampani ma pisinisi ma tātou pāanga. Le paia o taitai o ekalesia ma le awhaingaluenga tutofia le atua I Samoa nei mātunu mau. Le mawai le nganga whaafitai I lo outou whaiva o le tatalo mōsi o tātou atunu. Tutupu pēr matangi I liwa waa I le tātou savalinga peitai o le tātou malu. Ma le tātou olo mawalunga o le atua lea. O le ala lea o le whaawau pēr o le whaatawaina I le malo le vai aso o tatalo maanapongi I le atunu watoa. Ngā luru whaatasi ai ma le whono ekalesia so whaatasi. Tātou te au whaatasi ai mamoli tālusanga maanapongi I lumo le atua. Ina ia pui ma apelepele le atunu uiona awalofa. Ua atowhaina ai le aso sā fitu o Januari whaamawina ai le baiaso o tatalo maanapongi le atunu. Se ia o atu I le aso whareile sa fululua o Januari lua whelua sa fulwha. Samoa ai ia taipea le atua lo outou soifua lau le lei ma so mātou wola I le nei tausanga fōu. E ala I lona alofa tūnoa o fofungia ma lona file mu. Ia manuia le tausanga fōu soifua. As people around the world gather to welcome in the new year, I take this moment to wish everyone in Samoa a happy new year. On reflection of the past year, we are greatly encouraged by the growth of the economy at 8% by the end of the financial year 22-23. This notable increase signifies a momentous recovery on an annual basis, effectively reversing the economic downturn experienced over the past 3 fiscal years. The economy is currently in a phase of sustained growth. Although our challenges have been numerous and tough over the past 12 months, I know that we have the courage and determination to rise up and meet them. We have accepted the uncertainties that remain, but we are willing to usher in a new dawn with commitment to our priorities set out in the pathway for the development of Samoa. We welcome and encourage the creativity of our people and their wisdom to initiate ideas and solutions to enhance economic growth and to continually build our resilience. Government remains committed to improving public health and education and human resource development through capacity building and institutional strengthening. I acknowledge the reviews and launch of most of the sector plans during the year. These are fundamental to the successful implementation of our development priorities. Equally important is our emphasis on a strong, diversified, and sustainable economy, focusing on agriculture, fisheries, tourism, business innovation, information technology, labor mobility, and community development. Good governance and transparency at all levels of our society
will ensure responsible custodianship of our resources to generate maximum benefits for our country. We continue to uphold democratic principles as prescribed in our Constitution and the rule of law. Relevant amendments to some existing legislation and policies will happen in future to ensure that government is able to respond to the needs of our people and shifts in governance and security dynamics in the region and beyond. Community participation and support are essential to our call for resilient community developments. The 1 million Tala project for district developments continues to date. Government will ensure that all districts are supported with relevant capabilities and knowledge for effective coordination of assistance to district development initiatives. 2023 produced notable results for our international teams and players. Team Samoa performed excellently in the recent Pacific Games in the Solomon Islands. We also congratulate all other representative teams that flew the flag high in various tournaments throughout the past year. Government will continue to support sports development and nurturing of our athletes through encouraging regular and planned programs for sports competition domestically, as well as effective governance and management of sports. I thank the heads of government ministries, corporations, private sector, and non-governmental organizations and all staff. The challenges of rendering public service can be complex at times, but your patience and your highest regard of your service to our people defines purpose and commitment to public service. I am pleased to acknowledge with gratitude the ready support of all our development partners who are always with us to address our priority development needs bilaterally and regionally through planned consultations and sometimes as a result of drawn-out multilateral negotiations. The signing of the Samoa Agreement in November is a historical step towards strengthening genuine partnerships and international relations and more opportunities for our people. The EU-ACP Samoa Agreement commits the EU and ACP member states to advance efforts for human rights and democracy, peace and security, sustainable economic growth, climate change, and labor mobility, including regional priorities. I thank the ministries, private sector, and non-government organizations for delivering a successful signing event at very short notice. We will be hosting the Commonwealth Heads of Government meeting, CHOGM, in October this year. This will be the first time the CHOGM will be hosted by a small island developing state in the Pacific region. It will also be the first time the head of the Commonwealth, His Majesty King Charles III, will visit Samoa. In this regard, I wish to call on everyone's support to ensure that our hosting of the CHOGM will be safe and memorable. The Head of State's Christmas message called for unity in faith. As a nation founded on God, there shall be no other way but through our unity in prayer to seek divine guidance in our daily walk through life and what the future holds for us. I am happy to announce that our week of prayer and fasting will begin on Sunday the 7th of January until the 12th of January 2024. Our cohesion, unity of purpose, and our faith are our greatest assets, which will help us face the new year with confidence and nurture hope and optimism for more inclusive progress and prosperity and resilience to the challenges ahead of us.
I wish you all a peaceful, blessed, and safe New Year. Please join us at the fireworks celebration to herald in 2024. Soifua.
Case. Tessa. Maging umayaw ka muli. Case, maging umayaw. Testing. Tessa, maging umayaw. Tessa. Hello. No more. Update. Yeah. Check.
O te whamani atu le tausanga fau I lo tātua tunuu. Ia, e le nei tausanga lua whedua se fumal wha. Ia, tātou mua le whaafitai ma le vi inga I le tua. Ia, I lana pule whaasoa soa I lo tōsoi fua ia ma so tātou wola. Ia, ua tātou wau mai le nei tausanga fau. Ia, vi ia le tua I mea wana whaia, mea si siri wana whaia lo tōsoi fua, ia ma so ma ua fo I ola vai vai, ma le uso ia tā vita nua mai Samoa nei, au auna ale tātou le tio le si ufongo le lau mua. Ia, e whaata alofa to ia I lātou malawa o pa anga le si ufongo le lau mua, le mafuta mai, wha malulu atu, wa tau whai live umatangata le nei po, wha le tonu ia le, so teiga whai le tumulunga le la atu le usa ia tā vita whelele ia e whae loa maltulanga lo ia pia ia I le temi nei ia e mō lau whaafo anga et sid fie foi o tau whai live umatangata ia a o mai moa ia mai pe fōringa mai wa tumulunga le taningat whata vita e vita po mō mai Ia, talo fatu le vai ngara fiafi talo fatu sunga ta sesa talo fo ile talo ia sa no mai talo fa nei manino lava sa no e ta vita nei mo nei kilia talo fa lava la sunga ta sesa nei kilia lo si ufonga talo fa tu ne fiafi ma lor se fo manuia ia langi mama se fo moa a vita ele nei vai ngale fiafi talo fa talo mai la sunga ta sesa ia o tulanga lele o iai ia le so tai mai pia foi lele tulanga fa le ton no le internet talo fa ia a le ma wala le tu lava si fonga le se ata vita ia ia nei vai nga ia lo tulanga fa le ton no ia so te ingal nei po ia uia le se te mi toi mo mai ia so te ingal le se ata vita ia lo te mo fai mai pia
ia ai maua mai at o le matua tumu. Matua i tumu lava ia o le lunga o le tūlanga tari ngalu le mafuta mai ai la tau ia le nei asoa, le nei fiafi. Whaatumulia le mamalo le atunu e me se lava i tātou ainga ia o loa ngā ia nei ai fo ile le mo mai moanga le nei fiafi. Ia, ui o lea. O lawa ia ia tātou lo whaanga ia wa taunu mai le tātou maftanga ne fiafi whaatalofa te la tau malava whamnia mai al tau sanga fau. Mai a siliva mafuolo ia whamnia atu tau sanga fau nei ainga i sa lolonga se au whanau ia e penesa ia to lua ma le whanau i fusi le tama ua le tama wa mafuolo ia ma le whanau o le whaanga mai Wellingtone siliva manuia le tau sanga fau. O mafoe Erica ia o paanga ia le tātou li joe masani ai tam fai e tō lau ina o lātou suafa nei ia ai se tātou lawal tātou pese lea na whaawau le mori nātou tātou lo whaanga iwa taunu mai ne fiafi whaamone mole lava lewa tele le tātou lo whaanga mole mai ia ai se tua se tātou pese lea ia ai se i tamu whai me tātou alo whaanga i whaamone mole lava. Tuli mai tātou o lo whaanga ne fiafi ia moli atu o lo whaanga mai a mafoe Erica ia o whaamni tele atu le whionga le tausanga fau le whionga te mai tai pāle miamalan ka peneta ia o manuia tele ne tausanga fau whaaftai mo ngā luenga le leisa o tau whaia ia mo si o tātou atunu ia sanga whaamnia tele le atu e lau soifua le whionga te mai tai pāle mia ia Samoa ele nei foi tau sanga bless you all ala whaanga mai Wellington in New Zealand. Happy New Year mai atala vau bese 40 le mafta mai le lopo fele mafta mai ai ala whaanga mai a Maria Toafa Happy New Year le whionga le tamai tai pāle mea Nico la ulu o ma opu Samoa Captor whālo whaatai lango ele nei fiafi fatala fatu Natalie Happy New Year Prime Minister fatai faifili kolise vaa manuel tu sanga foilo fionga te mai tai pa mia message yu tatu tunu lo fatai
Paselio, ia amen, o lo ngai lava I le whionga te mai tai palemia, Nicole, whaapuea, ia po whaapuea, manuia tau sanga fo I lo whionga te mai tai palemia, e meisesi o tātua tunu pele o Samoa, God bless, ia matulino, se foloi, ia manuia tau sanga fo I lo whionga te mai tai palemia, lo whainga malo, ia o sulita ia whamania le tue lo whionga palemia, sa whapito fia mea na omi mtaafa whamanuia tu te kirismasi mal tau sanga fo I lo whionga ia le palemia, God bless. Ia mal tele ia le tele o whamnianga ia au mai moli anga il te ta i o le whionga te ta I le atunu. Ia whamanuia tu tau sanga fo I lo whionga Honour Prime Minister, ia mai I la Leo, ia po Leo. Happy New Year lo whionga Honour Prime Minister, ia o Frank Le Malu, o Lucky Bruce, ia Happy New Year, lua felus fumalfa, ia o nisi whaamnuianga lo te waitu leo tele, o I lantou ia moli mai, ia lo whaanga ia I le whionga te tae o le atunu. O Valentino, manuia tele tau sanga fau I le pūlenga le tātou le teo, whapea lua vase lua I le nei tae au fau, whafte tele lava. Manuia tau sanga fau I le lua vase lua tā sesam tā vita whaftai mono whanga mea niko la ulu, whafte tele whapea nā fo ia te oe male ainga, ia mal nofo ialo, whamnia atu le tua nito sanga fau, lua whelus fumalfa, Happy New Year. Happy New Year to my family in Samoa, Lua Manu and Tautua family in Sale Aumua. Yeah, my MK Brown. Moni mai alo whaanga. Mai leo so ia Mari, ia whaivalu leo mafta mai. Ia le sui whaasala lau le tātu le teo mon wil tau sanga fau. Ia whaaftei tele mo whaamnianga mon mai. Ia mai manuia whamnia le tu el fo launga le tau sanga alo fatu mai au ki lane. Leo so ia tu fue. Ia whamnia le tau sanga fau. Ia leo so ia tu fue whaftei tele laval mafta mai whamnia tu le tau sanga fau. I le ainga I se o tō lue whale apuna. Ai meise se o ainga I mō fau. Ai meise le tātou whainga malo Valentino Josefo. Malwhamnianga muli nei alen sau nei mai Wilma toa ai ono ia fantasiatu mai Wellingtone manuia tele tau sanga fau nisi na rum fai on fa o mai la tau alo faanga nei tau sanga fau ia mo nei o tatu ainga ia o te loa o fafo ia tuno e fafo lele wala o mai o nei ia tan fatai pia sa siaki atu tatu telefoni nei o matua mau fa solo a to tele o me I lunga le tulanga foi le to tele o tatu tangata ia le ua stream o malpole nei e meisia la tai le beauty sue le mo le mai lo faanga mo le tul faanga le ainga I malie pamdia tul tau sanga fau peti sue sorry, ia peti su ele ma famnia mai MK Brown famnia le tau sanga fau I lo ainga uma lava I Sale Aumua from Auckland. Ia le fang le mo le no mo no fanga mo ne fiafi ia nei o tatu ainga nei awa o le ele lunga I peng te fa langi ia I tuli manu e fio le langi ia famnia o nei fo I tau sanga fau ia o se ava noa ia feo tai fo I lunga o peng te whai langi ma fe mol tai alo whaanga ia o tātou ainga wōma paanga ia mise fo ia tātou whaala putonga ia o ekalesia o te lo o le ua te a mai sau ninga mai nisi o ekalesia sa whianga iai o Nikola Ulu ia whaamolmolta se I kongia tu lava nei whaamnianga I si o uso le sao mātou ainga le uluai muripola toni si usenga ia si o tua fine ia mantalena to mata
Ia vai loa faleata masio sister-in-law vai foula olu vai to loa. Ia cheers whaafteite le lava ia whaaftai mo lo whaanga pira a sia. Ia le mori mai lo whaanga le tausanga for happy new year a ngai le whionga le te tai le tuno le whionga le te mai tai pāle mia. Whaafteite le lava māneia ia nei lo whaanga mori mai ia mori nei fo i tausanga. O le matua vi ia le tua i le ola mal malosi. O fo ia neo neo tātu a inga. Ia mai malu tāpua i sa hoe awere vi inga mla whaaftai. Ia ai mese fo i. Ia o le momoli ina lea o le tūlanga o ni whaamtala ina lea o ni mea te tele o whaia le tua soifuanga o le tangata la vaia. Ia ele ngata e whaamalosi awe leisi te ngata e lan sa whalinga le tausanga fau. Ia e whapena fo ina toi lui mai pia lava o tātou olanga. Ia ele sa whalinga le nei. Ele whaingo fia na tātou ui mai fo i whainga tā le nātou sanga. Ia leo mawai atu. Ia au tātou sa whalia le si tausanga. Se fo i fōlinga na ia a. Se fo i fōlinga na ia lu i tau. Ia o le a tātou fia ngai. Ia ai o mea umalava. E tari tonu whaantasi i tātou umalava, se noa lea tua lava lea e tari tonu i tātou umama tātou a whaatua tuaina. Ia e lea au mai tātou le nei mamau. O i la tau fo i sa wafe moe le fōlaunga, ia sa tausia lea tua. Ai paulava, a wai tātou te umalava e le soifuanga ma le taunu unga le tasi, a o le ua ta oto ma moe file mo male wha moe moenga e moe i hake riso. Ia e lan wha moe moenga sili le toi fia mai o le li. Wha mnianga le ua o mai a Ricky Masoe. Ia wha mni atu tau sanga fau i sio tina ma sio matu ainga o ma lava i le whango li i sa vai. Ia wha mni atu fo il tau sanga fau i lau sunga wha te tere mo alo whaanga. Ia moli na tātou ainga. Le ai wha fonga mai a tātou i nei. E mole mai a tātou lo whaanga le ai sau wala whaanga oi sau le vau ia le mole mai a lo whaanga mo sio ainga mole ato lo whaanga sio ainga i whale a siu a lo whaanga Happy New Year from New Zealand ia nei le ai sau wano whaanga nei po Simona oi le uso ia Simon ia Simon Tafa ia lo lava te tele lava ia le uso ia sidi ala whaamnuia atu tau sanga fo ia te o lua malfalitua ia malnofo ialo whaamnuia le tue la asanga mfo whangol ni fo i tau sanga ia te o le uso tai o lo manuia o lua ia pira mai asia le fo i tau moli mai alo whaanga ia mo sa mo uma lava le fa mafutam fatasi mai me le pone Australia. Te ai tu le Betty Nansenti te po ti ia le ai afinga le fa manuia me tau sang fo fa te le lava tai Betty fa pena foi famnia tu le tua ia te oi male ainga ia ai wo ve vela se ki pulingi le po pa wanel poe e no fo sala il tau mafa la tau ia wa le wo te ve vela koko sa mo ia male puti ia fa tai le ma mo mai foi lo fa anga mai le uso ia tasi fa manuia tu sang fo ia le uso ia tasi ia ve fo nei te me fa mole to lo fa anga fa mnianga le sang fo ia le fionga le li pule af masanga te alu moresi Savelina Tautua o le tātou le tio ia ma ana le nei Samoa ia fa pena fo ia le uso ia Mari le uso ia tufue Jeremia ia le tamai ia la wano ia le uso ia tasi ia maui nei Samoa ma le uso ia tavita nua fa mlie te le atu le tua le tātou whengaruenga olo to alima sa nuu sia vao le momoli mai manuia tau sanga fau sio ai ngai fonga savai e sio tina ia vaonga ngata iala fa pea matu ai nga umalava no faanga mai wainga mata
ia Wellington ia New Zealand ia manueto sang fo ta leo lango happy new year fa tain mafta mai ia mo tatou te lo David Nua ia le mafuta mai lunga ia fi walu se David tau mafai mai ia e lunga le teimile nei e whameu tumu lava ia lunga le tua tumu lava lunga le talingalu le teimine to telo mamalo le tātua tenu a whaina le whai le puti le fale ia ma eva ai ma tisi na musika fo e kisi na musika le po oe me ma na ia la nao le eva le fale e alela e o to telo le tātua tenu le whai ta fe sa vai se isu e mai se o mafuta mai sa la fai foi lele ia po le se tala nai ai i nai fanga sa vai le men fa papa ai ia fireworks on nepo i nai luma le mo hotel resort oka fe efto le aina se matau tia foi o e vanga ina ai pe o le polne ia e matua tau lia i lava lea le koko sa mola tau ia ma nei te o lea e mo mori melo whaanga o ana ia mori tātua tunu ma paanga umala paanga umala val tātua le teo le tautua le tausanga o mawai luafilu se fulma le tolu ia sa lango ma whaalia ia le ia finangalo fo e whaamanuia le tātou le teo ia whaafo ia tu le tuan manuia tātou fo lau fo le neteo sanga ia fo lau langi mā ia loutou soifua ma le tātou ola le teiteinga le tua ia tātou fo tua inisi mea le lei ia por kalame fo e saunia le tātou le teo ma tātou ngalu le whaatasi ai ia le whaamnianga le tua ia teo tou e le whaingofia fo le mea whaftai le lava mo whaamnianga niko whaftai le lava Happy New Year ia mai sini o e whaftai le lava whaftai le lava tai niko mo alo whaanga ia luaiva oisi o to fine a luaiva fōa ia maposua whaftai le lava mo alo whaanga ses wa tauna e tau sau tātou wewa inel tātou turf ni atu tau sang fōi a te oi male ainga tai le lava whatasi mai si anava te evita ia le mafta mai whamanuia tutau sanga fōu naira e luso ia naira ia sa mātou ngā lulue fantasi ia o lunga le ofiso le fionga le tamai tai pā le mia ia le whamanuia mai tau sanga fōu whamanuia tūle tau sanga fōu whaftai fōi mō le lango sua le tātou ngā luenga i le lafu i tau sanga ia o moe pita le mafuta atu i nei Campbelltown ia te lopo sa ole i Australia moe pita ia whamaruru atu e le maasani tele mātou i ngō tō street ia ma aite tasi e stete i o tō atunu ia a le mafuta mai whaftai tele lava moe ia whamnuia atu le tua lopo ani tō ia tautua nāma o tō ia a whaifo ini fianga o kise musika ia ma whamnuia ia le tausanga fōi a inga ia o wō fōi ia po nisi fōi o tātou atunu o lo tō mafuta ia whamnuia atu ia tausanga fōu mo mole atu lo whaanga ia te i tātou ia malausunga liweni tau whetee le mafuta mai te lopo whe le mafuta mai ai ia maluia tausanga fōu whaaftai mo lo whaanga ia telo i la tu ia vai atu le mafuta mai o lunga tātou Facebook page le mafuta mai ai le alu whaatasi mal tātou whenei tātou YouTube e te minei ai mā nei ai o le taula nei Samoa mā nei ai o le tau Samoa nei e o mai le pō nei ia e pāpā lava ia fireworks vai a le alawa e lise tūlanga se timu pe whaamalu pe angi se savili to ale lei le tau i Samoa i lunga i nei e pia ala anto te lei loa i le
e le anga i tua masala fai ia pola le tūlanga lo iai a mo nei ai tau la man nei ai o le tau ia ua tau le le foi ia mai vanga le tātou tunu man tua la tai lunga le tali ngalu o se no fonga la wasanga le mu nei ona matua tumu ia le pui pui ngā malo le malo ia mano fa o nia vaa leo mafta mai fa nia te latu le tau sanga fau ya tu o malava Samoa near and far fa pelo sunga se fa tai molo fa anga ia lo mafta mai Brisbane o leo e Brisbane la le wa iva fast food le to lus fulu minuti tali tu la se fulu ia happy new year mo to o malava nei tele ese wa la to la to va veta to nei Samoa le i tu la ala to titi patatu foi la me fa pa vaenga la le i Australia a mo foi la sa o a fa pet e feinto me fa pa tatu la i Australia me ni sila a fa pe le so tai me foi man nei ala ai tang live mai lo to me fa pa fo ina fo sio manga ia ma mai sina report video fo le pu mai pole mai sina report fo le vala mai le messenger fo le tase salam sam so tai me ma nei mai sina report mai na e pola tu langa nei ia tato napo e mai fo si report nei tato tangata mon mai lo fang o ka sa wala lo fa anga nei mi lava mai America South Carolina i America ia o le fa mania mai le tau sang fo mo tato nei dedication to a reverend susunga ia male faletua salu male no alo i Miatas faltua malo lo Rosa Samuelu Dr. Areta Samuelu Mita Samuelu ma nayo na uso for the rest of the siblings and to honor Paula Queen Fiame Naomi Mtaafa and all our families in Faleasi Ulutofanga out Fanga Mota'a, especially dedication to my dear Fong Jang Sao Fanga Mota'a, especially dedication to my dear Fong Jang Sao Ivaitele, and God bless. Ya olofaanga na mai o mai suli atulu mai i America, i California, America. Wo le lola po ta se fia i America nei taimi. Watalto America oi o nei America lea astonai. Ia pone la stone amalama la sa i America fasolunga moon tuila epa talofa la sunga maftatu i nei Campbelltown ia Sydney. Ia seni le mafta mai ai fa te level mafta mai li weni leu to moli mai lo faanga o ia o Eli's le asosala Las Vegas le ua to se fulu ma le 20 minute tali tu lai fa le tai au o ia le ala o level po le ua fa level le fia fifo isi le fo ipito tatu tu ma futa mai nei o tatu tangata le po kalame fa te le lava leone fa uta mereta fa au ia o lea o lo faile mato lotu o le New Year follow na itu happy New Year to you and our nation alofa to my Brisbane. Happy New Year alofa angana mai Leone o tua itai Happy New Year Samoa, God bless from Samoa. Ana le mafuta mai nei ana oi o le e tato ne ta masalo disi na malanga mai nei ni fofanga fale ainga le mafuta mai e nei lunga tato por kalame ia e le ngalo alta tu asi fonga le lo mua fa ta yatu fa mia tu tau sang fo ya te o to Leilani Yohane Happy New Year lau sunga sesa male ainga e message Samoa Capital Radio fa tai molo faanga mai au kilani Katerina Mosa alo fatu ta sis fa tai molo faanga ia male ainga i vai lo faleata
mo le mai alo whaanga a whai o le whaafonga mai tātua le mautinoa le whiala nei teimi ma eva foi ma tala no mo toi wha amanatu meo lua filosofu ma le tolu la tau ia po whai foi se papakiu pulingi ia po le a lava le mea keke po le pai ia ma le koksa moa e mautinoa la iai Lauren Martha ia manuia le tausanga fou ta sesa manuia po kalama maftatu i nei setne taimi lewa iai to se fulma le ono minute tali tu la ese fulma le tasi le fiafi ese taimi a tātou iai whaftai mawhata mai Lauren Nico la ulu whaftai le mawhata mai Nico tu fue fiso e moli atu whaamdianga o le Christmas ma le tausanga fou i lau sunga le awao male nofo yalo alofa atu from Sydney God bless malo le onsai malo le tautua mai lalovaya wai wai keita le iai whaafteite le lava o le maua le suafo la tau nei whaamanuia ma le tausanga fou muntu i la epa le fotoe tasili tu la to sfum 5 minute tali tu la sfum lua o ia le lau toi titi pata tu ni me fa papa i le vaenga le ia le sunga muntu le epa ia ma nei ai pu meni ata e mol malta to le tol tu ne fia fine ia to foi na to foi fainga ia nei na ala tanu ia siaki ia happy new year and always from Melbourne oi sol tsau walo whaanga le iai. Miriama ta vita, happy new year to all families from North Carolina. It's Sunday morning up to 6:45 a.m. Yeah, malo so ta lo fai la toni famlia tu tau sanga fo ya te to pa lia. Famlia tu tau sanga fo me a J o J le moli mai ia no whaanga ia. Ia famlianga nei famlia tu tau sanga fo mai ma tu le vi. Na yo mātua le vi sa le moa, ai mese mātua si o to lua i sa la valu, le sunga ya Reverend Samuelu whaalafi, ia male ainga uma i so se vaenga o le kilope, lo whaanga watu i nei mele pone. Ia, tātu talo fo i le whaingo fia ajay, ia whawhita auri fo i, ia, mo watu nā mea le tausanga uma vai, ia ai whaamalo whawhtai wau dieni tausanga fo leanga leo le tua. Misilifi Jay fai malo maluia tele tau sanga fou mai whaasale le anga uta whamlia fo tau sanga fou i sia whanau o lo whaamuli mai si o mātou ainga i porilua i Wellingtone oi o le lai malanga mai nei ma futa whae lo whai tau sanga fou mai nei ia a le whaafonga mai no foialo ma le ainga i porilua i Wellingtone mulmuli atu ia no whaangai nei. Happy New Year Samoa e mai se lau sunga ia male ainga ia mafuta mai Brisbane ia Viola. Ma Viola le mafuta ma ia le mafuta mai Brisbane suli Tulu ia le whaeloa mai oi South Carolina oi America. Toi kwata i le fitu, i le tae ao le aso sā. Happy New Year, whateitele lava māneia, ese a taimi ia i meo lo au mauma lalampapa au esi o tātua tunu, whateitele le mafta mai mo lo whaanga momoli. Carolina, Happy New Year to you all, to all our families in Samoa, from Utah, for and the whole family. Lo whaanga ia mai Amerika fo ile sa wilo whaanga nei no au sala ropati ia le mafuta woi to tele malu tātua tuno le mafuta mai Amerika California fo le mafuta mai ai whaamanuia hatu le tausanga fau le whaamanuia me le tausanga fau nei tātou tangata malava sau whaasolo ato a ainga wo ia so se Samoa Carolina le toi whaamnia mai le aso whanau nei o na ainga Samoa nei Utah foa o na ainga me le pone au se tālia whaapea fo i lau sunga whaateitele tai lava molo whaanga whaamnia atu le tua o Alan Solomona
malo le tautua oso whaataitele le mafuta mai. Whaataitele lava le mafuta mai whaatai mo lo whaanga mamoli. Ia, la vavai lo whaanga sina musika le nea fiafi. Ia, tātou te fwoi me i whaawau tātou tautua. Ia, moli whaawau tātou lo whaanga. Ia. Le siufafonga le laua, Tautua mai Samoa.
lo ulima ele lilo ala ongata ilunga omasa oti ungai momo oi ile te sala Musiko le ne fiafi mo tatou ia to vai fo nei alo fa angai mo li mai nei tatou ainga ia fa wau ia tatou lo fa anga ia le wo tau no mai ia se ai tu po filme le na ngata e tatou lo fa o sa lo fa anga so ia okay o le wo mai tatou lo fa anga i fa iu Lautami, yeah, God bless all of you guys down in beautiful Samoa. Yeah, manuia tele to sangafou, alo fatu mo o tu uma. John Crichton, ta alo fata sisa Happy New Year, alo fatu sio nuu ya I sa Tautua savai, mafuta atu I Aukilani New Zealand, fata I tele mo lo faanga. Fai u Lautami, yeah, from beautiful Rose Park as le lora o Utah. Alofa te latu mo o tu umalava I nai Samoa. Fa te tele mafta mai to tele tatu pa angai mafta mai. Ia nei o I Amerika. Nikola ulu. Ia le tam sanga mepe mafaina ele tua fine ia ana pe mafaina sau e faa wawa tu le atau le tai au nei. Ana le ta fau nu sa fe. O tu e lom tu e na la eva mai na ia ma nei le le me le ta fau e le spend ai lona lana New Year masion ainga. Pe na le ta fau ai. Ia nu au sala ropati fam ni atu tau sanga fau mai New Zealand mo leo Filippo male whanau I nu Grace male whanau whapea ia lupelele leo ropati male whanau I Aitasi Lomi Harris o Haiti Crichton ia sala ilua falea lili ia Samoa manuia le niwia o lo whaangale mo moli mai anu au sala whamni atu tau sanga fōi New Zealand mo Leo Filippo mal whanau I nuu Grace mal whanau whapea ia lupelele Leo Ropati mal whanau Aitasi Lomi Harris Haiti Crichton I sale ilua whalea lili ia I Samoa manuia ile ne tau sanga fōu o moon atu le epa le mafuta mai lava tatu tautua le nefiafi Happy New Year alo fatu sio ainga ma sio nu pele o tapu le lea au le lei ia au le lei ia malo faftai moon mafta mai pira asia ia le te moli melo faanga ia mfamdianga my brother Esau matautia in Vaimoso. God bless you, brother, and your family. Whātei whamdianga le mori mai usio na uso I Vaimoso. O whānia Mikaele, Happy New Year families and friends, all the way here and far, near and far, especially my beautiful Samoa. Yeah. O pasene a Latina, lefta maole a normal maoka sau oe lisi ma nei a tele. Whamni atu le tūsanga fōi o uso ma tō whawhine, tai tō lua ma whanau sa le lua whapea nei tina mātutua isi o mātuainga sa poni, pongi ia I Samoa sa pongi ia I Samoa ai meise wō ma e māsani. Ainga masio tama e sa punawa mafangalii Amerika ia tasi masa ma o se tali el tina ia Miriama ma le whanau ia masose vai panoa o le nei
maso se vai panoa le nei kelope ia manuia tele tau sanga fo i lau sunga ma le ainga whaaftai tele whaaftai mono whaanga ia manato le mo me nei o tātou ainga mo e pita lau tau moli mai alo whaanga ia mo whai ngā ma tā nielu alo whaanga o ia langa ma le ainga i a ele fo i whale ula a whaapea si o a soa o penga i tua mua mai moe pita e Australia manuia tau sanga fou whaftai moe e te poe ia manuia tau sanga fou lua felus fumale wha mai te puke le mafuta mai ai ia o wha iu ia po wha iu lautami ia o tā nei le tusa leo wa e tu le teimi lea i o lātou fo ia mele mafuta mai ai ua toe se fulu ma le oi toe 2 minuti le la ata le 5 e o la pol tai au le aso to na ese a teimi le mafuta ma se tātou tunu ia e iai se tasio nei o sa whai mato lotu Dai mato lotu, fai sinta tō tala. Sa whai mato lotu, wana nei. Lotu fo tau sanga fo. Ia ala si uso le ma whai loi wot. Whai meo tālo le. Taimi fo leo whai long wa au lia tau sanga fo. Ia ma ia, mai lon matai ta. Ia tō lai loi lunga e wha tālo whama. Ia wha whai loi nei o tātou ainga. Ia wole tō tele o malu. Ia ma tō whai loi lon whai fo ta. Sa whani mai loi ia sia. Si wole a fusia mai fusi lo oka tala male au ta folo ta ala fa fu ile o fatulo ya mo le se le lo so sale tau sanga fo mai le ai o te mena o ya kala ya fa pe e what's to ia ne me ya mai le lua fe do ko le lua fe do fa o fatulo le ala le wingo lo so no e alua ya fa pele mai le ai e le suia e se afolinga ia a le to si le lotto e mana ia e mana a me lotte i vole ava ia na el watu foi te lotu ai no fofo ma lotte le tau sanga fo happy new year mai uso alofa te le atu whapena ia tisa ma le whanau tusi ia whaftai tele so ia tusi whaftai tusinga whamanuia atu le tua i tiu te mga luenga le i fui tau sanga wa amatalia e langa leo le tua o Niko vai lau i pukoko i masa ai lo fa fai lo le famile lile wa fai nella to le Christmas wa la le mo tele mini tala le tau sanga fo e tu atu ia le ile tu salen o sta mana sau mai o ni sila sa alu ngalo fa vai tem sau la na le lua vai aso le sau e malolo e to e fo ila tai au te ala to e fo ia tu ai wa o mo timlen sau ai sau la nei eu fei lo ai foi male wo alina lua vai aso e le lava sau lo sta mo fai lon tama malia lo fina ngalo men fai lon tama pa malia lo fina ngalo e pem fento extend attuale te fa lo tu se si vai aso si no foi nei se to tau mafuta le tau amata me o ia la u motu ta si tala toina vai pirikel ta to fale le to fo e fa wa ngalo fa wa ngalo va so le o ma ai me lo le fa mai le lire ai mo fotua e atulta avale ale ala na woma masiona sion tama tu lo na wo te ni le alu lo tama ta wa na e fai ana no fo mai e sia wo se mama futa ni to sanga fo tala toina ala me si dia o e vai tu papiriki le lele uma ya luta me fa mo mel papiriki pe ai e muli adu mena e fa mo mel papiriki
se mo le monga le ante o tau sanga foa e o mea ngā uma a. Ia e le si lewa e le leila maftang wha pe o whainga tāna na o oti foi lele a. A o maftanga whai o lewa leva e maftanga a. O leva na tutu o leva tutu o tuwai ana. Fia o oki ale le whanga aure mana vai. Au te whapena, mai. Au tau no malama whapena e pe amu moe tangata Sui, toi tu e si mea mana wafou, sui te whanga o ke sene. Au lesi au matua leva na mana fatua e tala noa mai au le moe ia ma moe. Ya, le lei. Mena le lei la mio le lei le lua whenua tonu. O me lua whenua wha ai. Vai le swing al fa poponga le meta o mafala toi ana leila oe fa to ata toi ai ale se mo se o levo lo po frista usanga ngata lo tata lo ta ai vo leva tu fa fo mele tu no se ma fa si ma moya a o mo wa nei la fa si ma mo la ton si mo fa pele a finga mo ta musu ai uma pele ai ngali ai papa ya tu dia tu ele está usanga sei tu ta foi le lua lima pe au lia le ola malos e fai pe tu mo se me fa wota tu famnianga tapu elelea a toliniu famnia tu sanga fo ia inga uma lava si to lua i tu nai tai tele vai ta malo lo le momoli mai alo faanga ni e poltina le momoli melo fa le ma a mantua la ngol tautong e wa la lo le se me fa pe al malo e toi foi mai ai fa tai mono faanga tapu nya la e l'auto fa o lo famniatu e so to lo e to nai ma l'auto fa o lo tu me le foi fa te tele lava tai mono faanga ia tapu and peka toliniu ia le mafuta mai Alaska, God bless o leo tali tu la tolu ia Amerika ia le asosa tau le asosa ngai olo ia whaftai malo lava uso ia manuia tau sanga fo ia tau ema le ainga Rebecca sio solo sei solo le mafuta mai manuia me tau sanga fo Valentino Josefa ia o lava tau sanga fou whamnia ma tau sanga fou sina pati vaenga manuia tau sanga fou Happy New Year brother from Mangele South Auckland o Tavita Meki manuia tau sanga fou inai o ainga i Samoa whapea Melesane male whanau whapea mo moi meki male ainga e ukilani alofa tele atu mai Seattle Washington le mafuta mai ai o whaiu ia sa o le leo manuia tau sanga fauta sesa ia whaftai tele oi si o tua fine a Savelina alofa tele atu ia mama ia mole tolo whaanga ia malesina ia maltato ainga whamania tu tau sanga fau ia tu uma lava mele leo te niti ustai lo matua ia lai umian soifua malo ia si tasina musika tatu eva musika kisina musika le tatu eva vai ia mtatu tafafao el nei po ele umistatu tafaonga ale asau alo faanga ia tuinatu alo faanga mo tatu umalava ia tatu te eva vai
Walu watu le pese a ua wha solo mafau fau ngā ia lele. Wa pe wa watu mai lana wa aire ki po ki koko o le pulingi pe wa mi ngoi uma mei upo le pese. Ma mafau fau ta fia lua tu e iai. Mai de vai de pusi la ai pulingi. Vai pusi ave fafo. Wano lava i upo le pese. Wano i upo le pese. Wa mafau fau foli le yaso la. Na masani mai le ile aina le tau mawhaino le kolo i le maketi. O lisu masani mai le falfata le pasi. Au isi. Na si i mai dunga le pasi. Au. Fai yatu o mea wa whaasolo solo i mafau fongo le tausanga. Wa toi o mai uma mea o le valu se fulu ma le fitu se fulu i le lua afe lua wha. He, whaangalo nā mea ua lewa na vevesi ei le lalolang. Ia, ana i ro whaangai o mafuta mai. Oi, whai ngala. Whaafofonga mea o toi whai ngala o tamo o Niko. Mai Niko, wa osa le kuka. Wa ngalo fo me le mafuta me le so ya Niko fe foi. Fa mai o osa le kuka. Mata tu wa disco i lunga o le malala ipo. Fa mai fa popo e fa vai su ele ia le kama. Lona winga la pe se vai su le o fai. Ai fa mai la ma le umo ma fala e po lesi la i le lua ma fana. E toi whaaleanga i lava whainga al tama. Happy New Year, malo Niko. E se fui lau e menu. Vai lero whai suavai. Lero whai suavai al New Year. Oi sole. Wha popo whai vai su. Nga vai. O wheni vai su. O wha vai su le. Sole. So ia tu. Mana e kuka. Mana e ni whaftai Niko. O polu ia le mafuta mai i Wellingtone Luisa ma Polu and the Polu family i le mafuta mai sesa o yo sasa Tanielu manuel tau sanga fauta sesa ma le pulenga mo moliato lo whaanga yo ainga lo tupa ina yo ainga lo tupa fale apuna fale fa a ingo si to o lua i lau lii malo lava ia manuia le tau sanga fau manatu ar me el tau tonga wai tau te leo ai malo tau tua a inga i whaftai mo lo whaanga o te mi leo i tātou i ni Samoa o lele ua te ele tu lai tasi minu te lusi fumal tasi ia o au no vai a o vai atu te alofa le mafuta mai ia o hae me a whai le po o le sila o sauro mata le pinko la le whai i si mato pito nu le i whale ula oka e feo lolo le o pepa o whangu pinko vo ila e atina tama oka mo le pepa vo ile le pe mo le se fulu o pepa pe siri atu lo te va etu le folo no la le alo le o mi le misi oka fio lai le fai tonga la le tusia nei le u fai mai nei fai fe awa nei le pepa pinko we na vai de o sole me fe o le matuale le al to te lo tama e le fai ngole o mi ngole pinko la le Yo isi la o la fa wa le pinko eva yo me eva nei po la eva le nei po onis talo sielo i le tu ainga mele inisio Tautua to inga me fa pe si tu sa for me Pro. for me ya for me ya fa un fulai A major. Te i alfa mai. Fe me lau telefon. Fe telefon. Tu mai. Me telefon. Me ale mo telefon ni. Ko su e fel telefon ni to e fe ngal menga te usanga fo. Tal wele fa. Fa le ta tu telefon ya. Maria te usanga fo le sunga sa mal pulenga ia le mol mai ia lo faanga mai le usa ia sasa tan yelu. Ia
o le la te whae tōna nei le tō telo a inga i so tai mai mau whali maftanga manai ai o mo meo le papakiu o le wala le fiafi a le tō tele le fo ilahu a inga na le pulingi a e a le sosi e a le lai whamanatu ele e tausanga fau ia ma le ai misa le koko Samoa e vai fo i matalitala noa te mila ne wale sa malanga ma tō tele nei tātou a inga i Samoa ia le la ua fai nel fal tala la to ia maeva le malu o le fiafi o ana le la mo ia vevela e se la vevela ta to le fa tala mai la to sa malanga mai Australia me ise le to inga vevela e vevela foi lele ai le afu taido e se le la to fam talanga ta to le nei ia tu lo lava e mo le afu foi le mfaina sa fa foi le afu foi le tonu le tino se tu langa le leila na le ia ta to nei ia ai fa afta ia le tua a matangol ni tau sang talo sia o leu a mata manuia Samoa le a matangol ni tau sang folonga e le fai ungol tau sang le uma vai atu ia mala a matangol ni tau sang fau le tūlanga le leo le tau le ai lava se a fa na ona fa a fau lava o a fa miss luluna i tamai mafui e foi le ia o le meo te fai atu ai e le aso na o no foi ton fale mano no fo maltina lai e na ona lulu al mafuia mau maltina le atu tupe o fa o kan le tele o ni teato me le fale na al pawalo le mena e mau o le life le mea ia o le na tau napa le me loe mau wele ola vai lau kat lulu al mafuia mau de kat mea nai fua ngal tau sanga foula to ia leu a mata risati a lisa ia a leu moli melo faanga tau ya vea tu lungo maunga o le mafuta mai lunga le maunga o vaia ia lari i so le maneia le fai mai le fai le ma le tunu vili le sais tu o i sol fe fai ngata mai e lunga le maunga le lai maa lurunga ia la fai le tun vili la le tu lol fa fonga mele tunu ia le sais tu ma nei fu ia le fai ngole vai luang e luna winga la e ao an lava ia malama melta ia o ma nei lava fo i wo le ise me wo uma le ta ape fi ro fo fa manatu tato tunu a wi e vanga ma ta faunga ta tano a fai le fale le pole la a fa pele tau langa pe isi si me pele te ya le tafao le falo le si o wo e manisio tato ainga fo tau ainga ia ato e fo ile le fale tau tua na o le fo fe wa ia li o le poli uli la to ia o na lunga la tele ia ne me ane wa sea ne fo se ta vale ia la ve ai ta tu ta ale ai te alu sa lo no winga le man mana o mia lava le tu langa le mata ala ia ma le fa au tauta ai lo to nga me fo sa o le afta vale al to ina le na lu lan ta vale o mana al to ina e mi milo ta vale ai o le alua fa pe o le to al to ina o mi milo al to ina ta vale ale ro mana te ta mai ton a walu te lo na ma fo le ile alu ta vale na pi o le lo to ina ala tu sale wa ese la mi milo o ale fa pe ne lo to ina va mana ala la walu tu anga ala tu o mal pa ke wila le ainga le na te wila le ainga le tala tu ina le fa le i fe foi va yusu ala la fisidi tu ele tinale na le va ainga le no tu lama me wo fiu mi milo lo o la alu tu me wa alu ya o le si tu o lima e vai ai moa ina ia wa moa numera to ina ia tatou fela nepo ia e se ale me te mimido ala o le mea tu sala wa mimido lo wow a tu sol mea sa o ale o le tonga fa ia le te mana masa ne o so le a wo mimido wa masa ne o a mimido le te a watu ia sa wele stato tonga fa ile na va sa we alu ile mele la wala le tatu oi o na to te tua o ia are tami mai luma ala to so fo tua tonga fa ina to tua to tua o ia mana fa ia le sa we la tu luma ia le na ia va
O le a whapatatuna i tātou musika ia, whaalu ele vanga, tu wā ele vanga ele nei po, tātou musika whai tātou, sui se filo ia lalo musika o le tau sanga fōla tātou ia. Samoa e maseta isi Fera e a Uasiri Se tamai sapai Paule tamai e a fisi
Tautua Samoa moni e mawhaia e mea umai le whaamaoni Saula ia sauia o oe langa le pangatia Si o ufuli tua isi o wangani umanaia Ia vaia tue wa e sau Whaase e se e mai o pe au O te whaatali atu o te whaatali se I e sau Ere mo maoro lumalo aiga La upele a wale whangalo I tau O te moe I le po o te moe miti o wholinga Te lofa e te oi mana uwha a moe moe Wa te whiwe tau whaatonu o Au pea ai o le saolea Saolele a tau sino a te pea Si fino mea na ele se aunga malo uma Na ulupe ua lelelele I le mau mau Talo fai laupe le laupe le ua leilo Tagai o te ine o lo ua ngā solo mai O umatai tilo tilo te lelo sawa Wacha ulu ulu mai O le sau mai heremoni Wacha ulu le alofa Ilunga o kipe ona Momo onga o le loto Ia tau nuu Samole ngalolo atunu Mitu mita le nganga lo tulanga Samole ngalo ole nganga Momo onga ole lojo ia jaunu Samole ngalo atunu Mita le nganga lo tulanga Samoa le ngalo ole nganga Me ingalo ia oe ole atualava Me ingalo Fia mata pesima aleluia Ole ainga belle nei foi o sau Sei fa fia nai tamaitima aleluia Saula ia se ita fia le mafua angale nei fia Langi wa fulia ita luai ole tamaitai Langi matalasi Ele tio le li o satani E unu vale sola I te ngata tai to tasi Ele ngalo oe o alunga ale matangi Saula I seita fia le mafua angale nei fia Langi wa fulia I talu ai ole tamaitai
whakafunga mai loa Se whapia pia si o toto tunua toa O lo ingoa o te le tau whai loa E te loa te ai whakafunga mai loa Saula ia sa ita fia fia Le mafua angole ne fia fia Le lalalani wa pe fuli fuli ai Talu ai o e te maritai Le lalalani wa pe fuli fuli ai Talu ai o e te maritai
Ia, o te manatu, ia, wa o mai le te me whaamuta e se tautua, le o le atali tu lai lua, e le nei vai luanga o le pō. O te whaaftei ia te o tō o malawa sa mawhai ana maule hawa noi mafuta ma tusi mai alo whaanga. Ai ona talwai o lua yeisi alo whaanga i wa tau wa whato a tau nu nei mai lewa pasene ala tina whanga. Ia, lela a tau mwhai lau inatu, ia a o lata ina wha umal tātou a tau tua le nea fiafi wha maru lul tātou tunu. Whamni atu fo le tausanga fau le sunga ia le whawhenga ia risati ma le whaletua, ma le nofo i alo si o mātou nu i sale i lua, le tinae matua ia liua ma le whanau, pongi, ia mapongi ma la ua whaletua. Iuni ma le whanau, sia uo mamai ia saunoa maalii. Saunoa maalii fina ma le whaletua ma le whanau si o ainga i maangiangi. Ia lima ma le whanau, tua fina ia puanga ma angalofa ma le whanau. Arieta ma le whanau ia pea fo ia ngai o ainga ma lava i so se vahenga o Samoa. Ia, e leo maua atu ia ma ua se tausanga fōwhia fia ma le saonga le mū. Ia, le whaasao atu ia whapena i o ainga o malava i so se vaenga o Samoa, e leo maua atu i ma ua se tausanga fōwhia fia ma le saonga le mū, ma lole on sa i lau sunga manuia lau tiute, whaftai mo lo whaanga, ia, o nia fo le tausanga fō i ainga, ma sia o to olua, kiki lava misi, kiki lava misi le ainga o to olua, ia, sa, lei al whaima manatua, ia, o Paulo Polu, ia, manuia lava le tausanga fō ia te oima le ainga. Ia, o na manini a fiafi, whaftai le tua wā, te me lauto se fua a whaifo o sāu ni mālolonga le fiafi mō tātou i e mafuta mai le vai atu le mafuta manei po ia, a le a whawau ia le tō ewang. Ia, au nei usua i fo i tiu te le tai au tātou tō mafuta, wheli tūlai tasi, tali tūlai tasi, ia tātou mafuta atu i nei. Olpoka la mele iai, o le aso a tātou te tō e whei loa e le awa ule le aso ngā fua, ioe, o le aso lua ma le aso lulu, aso tofi, ea mafuta mai el te maita i a ana, e tau ave atu le la tiute ma le usa i a mari ma peo na masanie, ia ai tiute atu i nei lu tātou ofisa i nei Samoa, ia el te maita i a ana, o no le tua noa le te maita i wahenga fo i fuanga whale ainga sa malanga mai ai le tua fine, ia le nei, ia au le asutofi la, ia, whaatasi atu ia le tofine a ana la pokalame whaatasi ma le sunga ia mari, nei Samoa. O lea e malanga mai le usa ia tasi, o le vai a sole nei, nua amatalia, ia, o se teimi, masalo po se vai aso pe lua, o le vai aso na lua le usa nei, ia, tau si sila mai foi le usa ia tasi, ia, o mātou o lua atu nei, ma mātou talie atu nei, ia le tātou ofisa i lalo vai nei. Whamanuia le tue malo longa o le tātou tino, ia iai al whaamalo, i le tausinga malpuipuinga le tue i tō whanga, na ia maua se moefi le mu saong le mu, ia ilo tātou tino na tātou ainga, paanga umal tātou le tio. Mo i nātou wholo whaawau ia tā whaonga le nei, se i tau atu lwa vea tautua nā mā tātou le saong le mu, ia na i tātou ainga, whanau, ia maua lavam whaawau, ia se tausanga fau, i le manuia, ma le alofa o le tua. Fo i alvi ngai le tue mea uma. Moi tātou uma ia, whamaruru atu, a whaifoi leo sao, ia na wha leo leo swafa, ia o nuu foi mawhi anga whamaruru atu, tau mwhai lewa leo on, i le mesili, moli alo whaanga pe o na tu ina mai wha te tele lewa na mawhita mai. God bless Samoa, na ia tātou pa anga uma lava, le teo si ufonga le lau mua, anga le atu le tua le nei po. Mai a teo nei mai Samoa, ma le tau tua mai, ala si ufonga le lau mua,
ia soifua ma ia manuia ia malolonga ia langi ma ia maua se malolonga file mu Samoa ia whaafteitele lava mafuta mai soifua ma ia manuia.